Goodemorjes. Ekj well junt jreessen derch Jesus Christus sienen Nomen, dee waut ons haft Läwen jejäft derch sien Stoawen, daut wie kjennen dän Fräd haben, daut wie kjennen, wan onse Tiet hia äwa es, daut wie dan kjennen met am toop en Eewichkjeit sennen. Soo wundascheen, wan du kaust aun denkjen, un uk soo daut Leet, tweede von latste Leet, dee sinjen, daut Gott vergibt den Sünder allen. Komm, komm und sieh. Eenjemol hieet eena eene Persoon sajen: "Oh, ekj hab veleicht too oajch jemoakt, ekj hab veleicht too wiet jegonen. Fa mie woat et veleicht too lot sennen. Ekj woa veleicht nich kjennen dit erreichen." Oba komm un kjikj. Moak de Schreft op un see waut Gott sajen deit doatoo. Wan wie kjikjen dan de Galatabreef, wie woaren vondoag wieda gonen, Galata 4, un doa bie de 8. Varsch aunfangen. Dis Apostel, waut ons dis Breef jejäft haft, hee wia eena von de oajchste Sinda. Waut hee aules beläwen deed, ea hee fa Jesus läwen deed, ea hee fa dän een Deena wia. Dee beläwd soo väl, daut et fa am wudd han kunt too oajch sennen ooda too lot sennen, wan et mäajlich wia fa wäm. Wiels dee haud sea väl jedonen jäajen Gott. Nich bloos daut hee haud fa sikj selfst jeläft, oba dee haud jäajen Gott jeschauft. Un dan kjikjen wie dan en daut Niee Tastament, de mieeschte Bieekja doabennen, ooda äwa de Halft von de Bieekja en daut Niee Tastament sent aules von dise Apostel, fa wäm daut wudd han kunt too lot sennen, nich? Soo, wie kjennen doa een gooden Troost oppnämen, doamet, wan et fa dän nich es too lot jewast, dan es et fa mie un die uk nich. Soo, woa wie ons wieda gonen en dän Galatabreef, de 4. Kapitel, bie de 8. Varsch aunfangen. Hia es de Äwaschreft bie dit Poat, hia sajcht de Paulus siene Sorj om de Jemeent. Soo, Paulus, dee deed romreisen aulawäajen han, daut es ons veleicht bekaunt, hee wia soon Missionary, een Missionoa, waut deed romreisen, deed aulawäajen Kjoakjen oppstalen un dise Menschen aula vetalen, wäa Jesus wia, waut hee jedonen haud fa an. Un dise Jemeent hia en de galatische Jäajent, hee sajcht, hee haud eene groote Sorj om dise Jemeent wäajen, daut wie bat hia aul jeläst haben, doa wieren Sinda nenjekomen, waut an proowen trigj en dise Sklowarie nenn to brinjen, daut see wudden wada aun de Jesazen vebungen sennen, daut see nich wudden frie läwen kjennen. Soo hia soo, dit Poat von dis Breef hia sajcht hee, hia es siene Sorj om de Jemeent. Ieeschtlich en de 8. Varsch sajcht hee, en de 8. Varsch sajcht hee: "Ea jie Gott kjanen lieeden, wia jie aun Aufjetta vesklowt, dee en de Werkjlichkjeit nich Jetta wieren." Soo, ea see hauden Gott kunt kjanen lieren, dan wieren see aun aule Sorten Aufjetta. Dise Omjäajent hia, dee hauden sea väl Aufjetta, waut see deenen deeden, waut see hauden see selfst jemoakt von Steen ooda von Holt ooda soo wieda. Hauden aule Sorten Dinja, waut see deenen deeden, dan sajcht hee, dee wieren werkjlich nich Jetta, oba daut wia, waut see deenen. Oba dee sajcht hia, ea jie Gott kjanen lieeden. Väle von ons kjennen hia metstemmen, wäajen wie wieren to eene Tiet, wia wie veleicht uk en eene Religion bennen, wua wie religious wieren, daut wie deeden een Deel Dinja, wiels wie jleewen, wie wullen Gott veleicht ieren doamet. Oba ea dise Menschen Gott kjanen lieeden, deeden see Aufjetta deenen. Un ekj jleew, wan wie kjikjen dan een bät, väle von ons haben veleicht krakjt soon Zeichnis, waut wie kjennen metdeelen. Veleicht doo wie nich werkjlich eenen aundren Gott deenen, oba wan wie doa een bät veleicht kjikjen dan, wie haben väl Dinja, un doa kaun ekj bloos von miene selfst Erfoarenheit von räden. Eent von onse Aufjetta es onse Kjleeda jewast veleicht. Ooda no waut fa eene Kjoakj wie fuaren, ooda waut fa een Nomen aun de Kjoakj wia. Waut fa eene Sproak wie vetalen deeden un soo wieda. Daut wieren aules eene Sort von Aufjetta von waut wie deenen deeden, ea wie Gott werkjlich kjanen lieeden. Wie deeden aul soone Dinja, wiels wie wullen seenen, goot to sennen, wie wullen seenen, Gott to ieren. Un werkjlich kjanen wie Gott nich mea, wie wisten, waut hee von ons velangen deed. Soo, wan wie Dinja haben jeprooft to doonen, om to deenen, wan wie nich mea wisten, wäa hee wia, waut hee von ons velangen deed, doamet haben wie dan foaken Aufjetta jedeent, wan daut uk nich werkjlich Jetta wieren. De 9. Varsch sajcht: "Nu oba daut jie Gott haben kjanen jelieet, ooda, bäta jesajcht, daut hee junt jefungen haft, wuarom well jie nu trigjgonen un junt aun daut vesklowen loten, wuavon jie derch Christus frie jeworden sent?" Nu es et nich mol, hee prooft en dise Varsch veleicht een bät bäta to sajen, nich bloos daut jie haben Gott kjanen jelieet, oba daut hee junt haft jefungen. Daut es een Jemeenschoft, waut eena mott haben met am. Daut es nich bloos, daut es een Maun, dee daut dit vejlikjt. Hee sajcht, wan hee nu en de States wia, hee wull en de White House nenn, wua de President bennen es, wiels nu es Trump doa de President. Wan jie nu no de White House wullen nengonen, bloos sajen: "No, no, no, ekj kjan Trump. Ekj kjan am, dän President, ekj kjan dän, ekj well doa nengonen." Dee wudden die opp kjeen Wajch nenloten. Dee doonen daut safe hoolen, daut es protected. Oba wan hee nu rutkomt äwa de Däa un sajcht: "Hey, no, no, lot dee nen, ekj kjan dän", daut es eene aundre Sach. Dan moaken see de Däa op, dan kaust du nen. Un bät soo wudd et hia soo sennen. Wan du sajchst: "Oh, ekj kjan Gott", oba du hast kjeene Jemeenschoft met am, hee kjant die nich, dan hast du noch kjeene Rajcht nenn to gonen. Du hast noch nich dien Hoat jejäft am, daut du Jemeenschoft hast met am. Hast du noch nich hanjejäft am. Bloos wiels du weetst, daut jeft een Gott, oba du hast nich hanjejäft am, dan hast du noch kjeene Jemeenschoft, dan kjant hee die noch nich. Dan haft hee die noch nich jefungen. Ooda jefungen haft hee, oba dan hast du veleicht nich de Däa opjemoakt, wan hee aunjekloppt haft. Dit passieet, wan wie ons raufloten doonen. Foaken brukt daut, daut wie ons raufloten doonen, daut wie ons Pride, ons Huachmoot, daut wie jleewen, daut wie sent wäa, daut wie haben daut Rajcht. Foaken brukt daut, daut wie daut ieescht sied lajen doonen un sajen: "Gott, ut dien Wuat, wies mie diene Woarheit, daut ekj die kaun kjanen lieren, daut ekj weet, wäa du best, waut du von mie velangen deist, soo daut ekj mien Läwen kaun hanjäwen to die." Ea wie dit haben erreicht, daut wie haben jesajcht: "Hia sie ekj, nemm mie, bruk mie, veenda mie von bennen, mien Hoat, komm nenn un läw mie", soo daut wie ons omsich kjanen, daut doa eene Jemeenschoft es. Foaken hab wie jeprooft fa Joaren Gott to deenen. Un wie haben uk goot jemeent doamet. Ekj well nich sajen, daut irjentwäa haft oajch jemeent doamet. Haben goot jemeent un haben wullt, oba es kjeene Jemeenschoft jewast tweschen an un Gott. Un doamet haben wie noch nich werkjlich dän Gott jedeent. De 10. Varsch, dee sajcht: "Jie hoolen junt aun besondre Fastdoag un fieren Niemoon un aundre Joarestieden, ooda Joarestieden." Soo, hia jeit nu well een bät aungonen, wuamet see veleicht aun aundre Jetta jedeent. Ieescht säd hee, ea Gott an jefungen haud, dan deeden see aundre Jetta deenen. Oba wuarom see nu wudden wellen trigjgonen en sien oolet Namen, wua see aun vesklowt wieren verhäa. En de 10. Varsch sajcht: "Jie hoolen junt aun besondre Fastdoag un fieren Niemoon un aundre Joarestieden." Dise Sort Menschen, dee wieren sea doaropp, daut see besondre Doag hauden. Un ekj jleew, de mieeschte von ons es daut uk sea bekaunt. Wie sent uk oppjewossen met daut wie jewesse Heljedoag sea huach hoolen deeden. Un daut es uk nich oajch, wan dee rajcht jefieet woat. Oba wan wie nich mea weeten, wuarom wie dee fieren doonen, wudd veleicht de ieeschte Trubbel doa sennen. En Reema 14, Varsch 5 derch 8 sajcht hee: "Een Mensch helt eenen Dach hecha aus dän aundren. Aundre meenen, de Doag, dee sent aule äwareen. Un dit mott sikj en jiedra eena, ooda en jiedra siene Meenunk secha sennen." Wan du eenen Dach hecha hoolen deist, ooda nich, dee sajcht, un dit mott en jiedra eena en siene Meenunk secha sennen. Wäa sikj aun veschiedne Doag helt, deit daut om Gott to ieren. Un wäa äten deit, at Gott to ieren, wiels hee dankt Gott. Wäarent dee, dee nich äten deit, uk Gott dankt, am to ieren, nich at. Hia rät hee von soone Dinja, waut de Aufjetta sent, aunjeboden worden, Fleesch un soo wieda, waut see deeden, de Aufjetta aule Sorten to an sacrificing, dan lot hee doavon äten. Un hee sajcht, soone waut doa nich von äten doonen, Gott to ieren, daut es goot. Soone waut Gott to vedanken, waut an waut väajesat, see doonen daut uk Gott to ieren. Sajcht hee, kjeena läft fa sikj selfst un kjeena stoaft fa sikj selfst. Wan wie läwen, läw wie fa dän Harn, ooda wan wie stoawen, stoaw wie fa dän Harn. Auf wie läwen ooda stoawen, wie jehieren dän Harn. Soo wie doonen foaken met ons selfst, veleicht kaun jieda eena von ons veleicht een bät en ons ieejnet Läwen nenkjikjen un sajen, wie haben jewesse Dinja, jewesse Doag, ooda irjentwaut haben wie sea huach jeacht un wie haben daut sea apoat jehoolen, wie haben sea doamet jeeeft. Un daut es nich, daut daut oajch es, wan wie een Ziel haben, Dinja to doonen, wan daut fa Gott to eene Ea es. Wan du daut nu deist, wan du west die selfst opptohäwen, sajen, nu woa ekj met dise Dinja, woa ekj mie nu aun Gott trakjen, dan hast du uk nuscht jewonnen doabie. Oba wan du daut deist, Gott to eene Ea, sajcht hee, dan lot dise Persoon doch, wan dee Gott doamet ieren doonen, daut es eene Ea fa dän, lot am doch doamet. Wan daut es een Doonen, daut du läwen deist, stoawen, daut es fa Gott, woo wie hia sent. En Kolossa 2, Varsch 16 derch 17 sajcht hee: "Lot junt nu von kjeenem daut Jewessen schwoa moaken, doaräwa waut jie äten un drinkjen sellen, ooda woone Heljedoag jie hoolen sellen, ooda äwa Niemoon ooda Sabat. Dit wieren aules mau Schautenbilda von daut, waut noch komen sull, de Werkjlichkjeit es Christus selfst." Soo, aul dise Dinja, daut es nich to sajen, daut wieren domme Dinja, daut wia goot fa ne Tiet, daut wia een Schautenbilt, ons to bewiesen, waut nohäa komen sull. Wan wie kjikjen dan no daut Licht, wan een Schauten jäwen deit, de Schauten, waut hinja mie es, daut sie nich mea ekj, oba daut es een Schauten von waut, du hast woll waut dän Schauten jäwen deit. Ekj jäw een Schauten auf, daut sie noch nich mea ekj, waut de Schauten es. Daut es een bät, waut ekj hia saj, daut wieren Schautenbilda. De Dinja, dee wieren jejäft, om ons bewiesen, waut doa hinja wia. Dise Dinja selfst wieren noch mau bloos de Schauten doavon, waut doa noch hinjaraun komen sull. Oba de Werkjlichkjeit selfst, sajcht hee, es Christus. Hia es, wua wie ons sellen aunhoolen, wua wie sellen no sträwen, daut wie doonen ons hanjäwen aun Christus, ieescht daut wie am kjennen deenen. Trigj en Galata 4, Varsch 11 sajcht hee: "Ekj fercht mie aul, auf aul miene Mäaj un Oabeit bie junt nich es vejäfs jewast." Aus wie daut, wan hee hia sikj selfst een bät eene Froag stalen deit, aus hee hia es vejäfs, un hee es no Galata jekomen. Hee haft an ieeschtlich daut Evangelium jebrocht, see han sikj bekjieet, see han goot aunjefongen. Un hee sajcht, hee fercht sikj, aus aul siene Oabeit, aul sien, waut hee haft jedonen fa an, daut daut aula opp eemol woat sennen vejäfs jewast. Un ekj kaun sajen, wan eena, daut es de Äwaschreft, ekj saj, de Paulus, dee sorcht om siene Jemeent. Ekj jleew, wie kjennen irjent een Deena froagen, waut Gott sien Wuat vekjindjen deit, daut es emma een Poat, waut hinja dän Kopp aun es. Wan see Gott sien Wuat väabrinjen doonen, un hee hopt, daut woat nich vejäfs sennen, waut woat väajebrocht woaren, wäajen Gott sien Wuat es stoakja un schoapa aus een dobbelschniednet Massa, een Schwieet. Un eena hopt, daut eena nich woat Gott sien Wuat schwaka moaken, doaderch daut eena daut nich kaun rajcht väabrinjen, oba eena beduat am, aus de Jemeent werkjlich woat kjennen daut oppnämen un wausen, doatoo waut Gott sien Wuat, wuafäa daut jemoakt es. Soo Paulus, hee sajcht, hee fercht sikj, aus daut opp eemol woat vejäfs sennen jewast. En 2. Johanes 1, Varsch 8 un 9 sajcht hee: "Pausst opp, daut jie daut nich velieren, wuafäa wie jeoabeit han. Jie sellen jun vollen Loon kjrieen. Wäa ut Christus siene Lia rutjeit un nich doabennen blift, dee haft Gott nich. Wäa en Christus siene Lia blift, dee haft beid dän Voda uk dän Sän. Blieft en de Lia, nich wan een Liera es, waut junt waut lieren deit, oba blieft en de Lia, waut de Schreft junt väabrinjen deit." Un de Schreft woat die niemols nich vestieren, dee woat never nich die opp een Wajch wiesen un jan Dach, wan et woat daut Jerecht komen, woat dee sajen: "Oh, oh, daut hast nu vejäfs jedonen." Wan jie woaren no de Schreft nu gonen, dee wiest junt dän Wajch no de Woarheit. En dise Lia sell jie bliewen. Daut woat hee sajen, daut soo daut jie jun vollen Loon woaren kjrieen. Un trigj wada en Galata 4, de 12. Varsch. Sajcht hee: "Breeda, siet doch soo aus ekj, wiels ekj sie soo aus jie. Jie haben mie nuscht orrajcht jedonen." Soo waut hee hia proowt to sajen es, Paulus sajcht opp eene aundre Städ, hee woat daut aule Menschen, daut hee wesse Menschen veleicht wudd kjennen halpen. Wan du een Reema wieescht, dan deed hee soo aus de Reema, wan du een Jud wieescht, dan soo aus de Juden, un Hebräa, soo aus de Hebräasch wieren un soo wieda. Hee proowd soo to komen, no jiedrem een, daut hee wudd kjennen met an metfeelen, daut hee met an wudd kjennen metdeelen, soo daut daut wudd werkjlich, daut hee dän Connection wudd haben, daut hee daut nich wudd vejäfs doonen. Hee proowd daut to doonen, soo daut hee met aulem kunn metfeelen, daut hee met aulem kunn räden opp dän Wajch. Hee sajcht, see sellen soo sennen aus hee. Un dan sajcht hee hinjaraun, daut see han am nuscht orrajcht jedonen. Hee sajcht dit perseenlich, han see dit nich jäajen am jedonen. Wan see doavon wajchgonen, un daut es nich fa am perseenlich, daut daut jäajen am es, dit es dan jäajen Gott, waut hee proowt to sajen, jie han am nuscht nich orrajcht jedonen. Daut es nich am selfst, wua jie sent jäajen jegonen. 1. Korinta 9, Varsch 20 derch 22, sajcht hee: "Wan ekj uk von aule Menschen frie sie, ekj hab mie doch fa aule toom Deena jemoakt, daut ekj soo väl aus mäajlich jewennen mucht. Fa de Juden wort ekj soo aus een Jud, daut ekj de Juden jewennen kunn. Fa dee, dee unja daut Jesaz sent, wort ekj aus eena, dee unja daut Jesaz es, wan ekj selfst uk nich unja daut Jesaz sie, daut ekj dee jewennen kunn, dee unja daut Jesaz sent. Fa dee, dee daut Jesaz nich haben, wort ekj soo aus eena, dee daut Jesaz nich haft, wan ekj ver Gott uk nich onen Jesaz sie. Ekj sie unja Christus sien Jesaz, daut ekj dee jewennen kunn, dee nich een Jesaz han. Fa de Schwake wort ekj schwak, daut ekj de Schwake jewennen kunn. Ekj wort eenen jiedrem, soo aus hee wia, om opp aule Oat un Wies eenje to raden. Dit doo ekj äwa aules fa daut Evangelium, un doaderch hab ekj kjeen Aundeel doaraun. Dit es nich sien Evangelium, dit es nich daut, waut hee von sikj selfst jeit vetalen. Dit Evangelium, daut hee hia soo väabrinjt un to aule soo goot aus hee kaun, daut hee to jiedrem een kaun perseenlich räden, soo daut opp irjent een Wajch wesse wudden kjennen jerat woaren doaderch. Un wie daut dan endoont, woo hee dan must sennen, aus hee must soo aus de Schwake sennen, soo aus de Juden sennen, soo aus de Mittenjesatste ooda de Rom. Hee deed sikj to aule Dinja, muak hee sikj soo aus waut de Persoon wia, soo daut hee sajcht, daut opp irjent een Wajch wesse von äwa kjennen jerat woaren. Un doaderch haft hee een Aundeel doaraun met daut Evangelium. Wada trigj no Galata 4, de 13. Varsch, dee sajcht: Jie weeten, daut ekj doawäajen daut ieeschte bie junt daut Evangelium prädijd, wiels ekj krank wia. Daut es interessaunt, daut hee dit hia wudd nanen doonen. Wäajen, wan jie een kjlien bät hinjakjikjen, dan een bät studieren, dan woat daut hia soo romnämen, daut met Paulus siene Reis soo. Hee wudd nich mol soo rajcht sennen en dise Omjäajent jekomen opp siene ieeschte Reis, wan hee nich wia jewast wäajen Krankheitshaulwen. Nu, ekj hab nich Tiet om de gaunze Jeschicht von vetalen, oba hee kjeem en dise Jäajent om, wiels hee wia onjesunt wäajen irjent eene Sach. Un wie läsen wieda, daut Gott haud am een Stachel jejäft em Fleesch, ooda een thorn in the flesh. Un ekj jleew, daut es wua et nu aunlenkjen deit. Oba daut wia nich mol, daut hee soo rajcht jeräakjent haud, hia han to komen, hia sikj soo, daut wia doaderch, daut Gott haud am irjentwaut oppjelajcht, daut hee derch dee Uasoak wia hee romjekomen en dise Jäajent. Soo, hee sajcht, jie weeten, ekj kjeem no junt, wiels ekj krank wia. Hee wia nich mol soo rajcht han jekomen, wiels hee wia jekomen, veleicht nich om daut Evangelium to vespreeden, oba daut hee never nich von hee eene opportunity haud, un nu opp eemol Uasoak wia, hee kunn daut Evangelium vespreeden, hee deed daut wia aun een Enj, wua hee wia. 1. Korinta 2. 1. Korinta 2, Varsch 1 bat 5 sajcht hee: Aus ekj no junt kjeem, Breeda, junt Gott siene Jeheemnisse von Gott weeten to loten, deed ekj daut nich met huage Wieed un groote Weisheit. Ekj hilt mie mank junt doafäa, daut ekj sest nuscht wist aus Jesus Christus, dän Jekjriezichten. Aus ekj no junt kjeem, feeld ekj mie schwak un flatrich ut Angst. Miene Lia un miene Prädicht wirkten nich doaderch, daut ekj grootoatje Wieed un menschliche Weisheit brukt, oba doaderch, daut Gott sienen Jeist met väl Krauft wirkjen leet. Jun Gloowen sull sikj nich no menschliche Weisheit rechten, oba no Gott siene Krauft. Ekj jleich, waut hee sajen deed, wäajen ekj hab never nich soo väl School derchjegonen, ekj vesto nich groote Wieed to brucken, daut sikj daut saul soo grootoatich hieren. Ekj vesto daut nich. Un mie freit daut, wan Paulus sajcht, soo wia hee no dise jekomen. Nich met groote Wieed, nich grootoatich sennen to räden, nich ernst sennen to jewennen, wiels hee soo fein an kunn waut väabrinjen, daut see derch siene Räd wudden Jesus nofoljen. Hee sajcht daut, daut äa Gloowen nich wudd no menschliche Weisheit no rechten, oba daut et no Gott siene Krauft wudd. En 2. Korinta 10, Varsch 9 un 10 sajcht hee: Dit saj ekj to junt, daut jie nich meenen, daut ekj junt met miene Breew enjsten well. Eenje sajen, miene Breew sent strenj un schwoa, oba wan hee selfst doa es, sitt hee schwak ut, un siene Räden meent nich väl. Hee sajcht, siene Breew, dee räden sea brow, ooda sea strenj veleicht. Oba wan see am selfst seenen, dan wia nuscht nich wunda waut, wua see nu kjikjen deeden. Dit leet nich no soon grootoatja Maun, dit leet nich no soon, waut dee soo huach utjelieet wia, waut dee sea stoakje, browe Wieed brucken kunn. Am leet schwak ut. Et leet nich mol, daut am väl waut meenen deed. Hee kjeem nich rut met siene ieejne Krauft, met siene ieejne Weisheit, daut hee jleeft, derch am wudden de Menschen jerat woaren. Hee kjeem doa schwak han un brocht de Menschen bloos de Woarheit. Un dan leet Gott siene Krauft doa wirkjen. Un wada en 2. Korinta, en daut 12. Kapitel, Varsch 7 derch 9, sajcht: Un wiels de Openboarunk soo waut Grootet wia, wort mie, daut ekj nich met mie stolt woaren sull, een Stachel en daut Fleesch jejäft, een Enjel von Soton, mie to schlonen. Ekj hab dän Harn dreemol doawäajen aunjehoolen, daut mie dee veloten mucht. Oba siene Auntwuat wia: Miene Jnod es jenuach fa die, wiels miene Krauft es en de schwake Menschen stoakj. Doawäajen räd ekj aum leefsten von miene Schwakheit, daut Christus siene Krauft en mie to seenen es. Hia sent, Paulus, dee haft, daut es een sea weisa, sea kluaka Maun jewast, oba wan hee kjeem to Menschen räden, dan deed hee daut aula to Sied saten un sajen: Well wie mol vetalen, een opp een. Waut deit die daut vondoag? Weetst, waut Jesus haft jedonen fa die? Like, hee kunn met de Menschen vetalen, soo daut see werkjlich kunnen seenen, sien Hoat wia voll von Jesus, daut wia nich voll von sikj selfst. Un doawäajen, dis Stachel, von waut hee hia räden deed, wia, ekj jleew, daut es veleicht jewast, wiels hee nich goode Uagen haud, kunn veleicht nich soo fein seenen. Un oba wie loten noch een kjlien bät mea von räden, oba Paulus, dee kjeem nich met, dee wia nich een groota, browa, stoakja Maun, daut es to hieren, hee kjeem han, hee wia een schwaka Maun, waut hee nich mol, leet nich een Wunda waut. Daut es hia sajen deed. Wua en Galata 4, de 14. Varsch sajcht: Un ekj haud junt daut nich vedenkjen kunt, wan junt fa miene Krankheit jeäkjelt haud. Oba jie haben mie nich scheef aunjekjikjt ooda rutjestat. Jie neemen mie opp aus een Enjel von Gott, soo aus Christus Jesus selfst. Soo, am freit daut hia, daut wäajen siene Schwakheit, wäajen siene Krankheit, daut an daut nich jeäkjelt haud aun am. Daut hieet sikj hia noch wundavoll, wan wie doaraun denkjen, daut hee jleeft, daut hee waut een Äkjel jewast to an. Oba hee kjeem met Gott siene Krauft un met Gott siene Woarheit. Un see hauden am oppjenomen aus een Enjel von Gott, soo aus Jesus selfst. Un doawäajen es am daut soo schwoa, wan wie daut gaunze Breef noch soo wiet derchjeläst haben, emma wada sajcht hee: Wuarom sent jie trigjjefollen en dise Sklowarie nenn? Ieescht haben see am oppjenomen aus een Enjel selfst, ooda aus een Enjel, ooda aus Jesus selfst. Un nu, aus daut wada jekomen wia, sien Jewenst to kjrieen bie an, un aule Sorten Jesazen väa to prädjen un soo wieda, un daut see nu wellen trigj dee Dinja hinjaraun gonen, am es daut bloos nich dietlich. Wan ieescht haben see am soo wundascheen oppjenomen. De 15. Varsch sajcht: Oba wua es de Fräd jebläwen? Hee fruach daut, ieescht haben see am oppjenomen, soo aus Jesus selfst sajcht: Wua es de Fräd jebläwen? Ekj weet bestemt, daut jie dan, wan daut wia mäajlich jewast, haud jie junt de Uagen utjeräten un mie jejäft. Sie ekj doaderch jun Fient jeworden, daut ekj junt de Woarheit jesajcht hab? Dan es daut hia schwoa, daut to hieren, daut es een, meist to hieren von eena dit läsen, daut woo wichtich am daut es jewast. Hee sajcht ieescht, jie neemen mie opp, soo aus Jesus selfst. Un daut es waut de 15. Varsch sajen deit, doawäajen jleew ekj, veleicht haft Uagen Trubbel. Jie hauden sajen, dee wudden han june ieejne Uagen rutjeräten un mie dee jejäft, haud jeholpen. Soo, dit es woo de Jeist doa bie schaufen deed en dise Räd. Oba hee fruach: Wua es de Fräd jebläwen? Fruach hee: Wan ekj nu sie, kom junt de Woarheit sajen, sie ekj hia jun Fient jeworden? Kjenn jie mie nu nich mea lieden, wiels ekj junt de Woarheit kom sajen? Un dan mott toostonen, eenjemol, un dan haft deeselwje Jedanken, woa ekj irjentwäm stoaten doamet, wan ekj de Woarheit sajen doo? Woa ekj Frind velieren, wan ekj met de Woarheit äwen doo? Wan eenjemol es de Woarheit sea strenj to ons, besonda wan wie sent von soon Hinjagrunt jekomen, aus de mieeschte von ons sent. Eenjemol es et sea schwoa loostoloten, waut ons aules jelieet es worden. Un dan, wan wie sajen, de Woarheit es werkjlich Jesus Christus auleen. Un eenjemol, wan eena doa nenn gonen deit, eena haft Angst, daut eena veleicht woat Frind, Famielje un soo wieda velieren, wiels de Woarheit sien haulwen. Un daut es met waut Paulus hia nu kjikjen deit. Dit wia siene Famielje, un hee sajcht: Hab ekj junt werkjlich toom Fient jemoakt, wiels ekj junt de Woarheit sajen doo? En de näakjste Varsch 17, doa deit hee een Poat doavon selfst veleicht auntwuaden, wan hee sajcht, wua äare Freid jebläwen es, sajcht hee, de faulsche Lierasch, dee daut soo sea om junt to doonen es, haben nuscht Goodet em Senn. Dee wellen junt om mie, ooda von mie wajchlenkjen, daut jie an hinjaraun komen sellen. Weet jie, wan jie mol beduat sent doarom, aus doa wäa een faulscha Liera es, ooda een faulscha Profeet, ooda soo wieda, daut es sea kloa uttofinjen, sea hastich, wan jie kjikjen dan, dise Liera, dee wiest aules trigj no Jesus, dee deit nuscht nich fa sikj selfst. Wan ekj proow, Menschen kjrieen, waut mie sellen hinjaraun komen, fa irjent eene Idee, fa irjent eene Sach, wiels ekj han Menschen sellen mie komen horchen, mie komen hinjaraun komen, dan sie ekj een faulscha Liera. Een woara, trua Deena wiest rein aules von sikj wajch un no Jesus selfst. Jesus es dee, wäa ons raden kaun. Jesus es de Wieet en dise Jeschicht, wua wie kjennen sajen, Jesus es de Wieet un wie sent de Deena. Wan de Deena nich deit, waut de Wieet velangt, dan es hee nich een gooda Deena. Oba wan de Deena deit, waut de Wieet velangt von am, dan es hee een gooda Deena un dan deit hee siene Oabeit. Aules, waut een Deena deit, daut es om dän sien Wieet Goods to doonen. Un en dise Sach, wua wie kjennen sajen, om Gott siene Harlichkjeit vespreeden, om Gott sien Himmelrikj vejratren, derch de Woarheit prädjen. Een faulscha Liera, dee kjikjt nu, woo hee kaun sienen Nomen jrata moaken, woo mea Menschen sellen am hinjaraun komen, am horchen, ooda woo hee, am saul jeloft woaren fa waut hee jedonen haft. Een trua Deena deit aules fa sienen Harn. Aules trigjwiesen no Jesus, nuscht nich no sikj selfst. En Spricha 27, Varsch 6 sajcht hee: "Een Frint kaust du vetruen, wan hee die uk deit, wan hee die wee deit. Un opp eenen Fient kaust du nich veloten, wan hee die uk väl mol kust." Soon Frint, waut die kjemt un sajcht die de Woarheit, wan die daut uk wee deit, opp dän kaust du die vetruen. Wan de Woarheit eenjemol deit die wee, oba wan du een Frint hast, waut deit, un doont aus wan die daut woat om eene korte Tiet veleicht wee doonen, oba toom die no Jesus brinjen, toom die no Jesus wiesen, hee kjemt die de Woarheit sajen, un dan wan die daut uk woat wee doonen, opp soon Frint kaust du die vetruen. Oba soon Fient, waut die kjemt un foat die aun un jeft die een Kuss un sajcht die aule Sorten goode Dinja, oba haft nich dien Bastet em Senn, hee deit die nich no Jesus wiesen, opp soon kaust du die nich vetruen. Un daut es mea waut Paulus hia to dise prooft to sajen. Hee sajcht, wäa an von am wajchlenkjen well, nich von am selfst, oba von de Woarheit. En Galata 4, wada de 18. Varsch sajcht hee: "Daut es fein un goot, wan sikj wäa om junt bemieecht." Wan wäa om junt sorjen deit, daut es sea goot, sajcht hee. "Wan sikj daut om daut Goodet haundelt, un besondasch dan, wan see daut nich mea dan doonen, wan ekj uk doa sie." Leewe Kjinja, daut es to hieren, woo perseenlich dit es fa Paulus. En de 19. Varsch sajcht hee: "Leewe Kjinja, ekj go noch eemol derch Jeburtsweeen, om junt bat doa to brinjen, daut Christus wada en jun Läwen to seenen es." Am es et hia jrintlich wichtich. Hee jeit werkjlich derch Jeburtsweedoag un sajcht hee, daut hee woat en trigj kjennen to bliewen, daut Jesus woat en äa Läwen to seenen sennen. Daut see de oole Sklowarie daut woaren toloten. En 1. Korinta 4, Varsch 14 un 15 sajcht hee: "Ekj schriew dit nich, junt to beschämen, oba om junt aus miene leewe Kjinja opptobuen. Un wan jie uk 10.000 Lierasch hauden, dee junt en Christus Aunleidunk jeewen, jie haben oba nich väl Vodasch. Aus ekj junt daut Evangelium brocht, hab ekj metjeholpen, daut jie to Christus Jesus jehieren, un sie soo aus jun Voda jeworden." Hee nant, un dit finj wie foaken en siene Breew, fa am es et nich bloos daut hee jeit un sajcht: "Hey, hast mol jehieet von Jesus, dee kaun die raden," un vetalt die doavon un veleicht nemt daut opp. Un dan hee jeit wieda un hee jeft nuscht mea om aun die. Un hee sajcht: "No, nu hab ekj noch eene Sol doabie räakjent, woo väl Menschen sikj han hanjejäft aun Jesus derch miene Bootschoft. Nu woa ekj von doa, dan go ekj wieda un sie ekj wada wajch." Hee jeit emma wada trigj no de leewe Kjinja. Breeda un Sestren un leewe Kjinja un soo wieda. Fa am wia daut perseenlich, fa am wia daut nich bloos soo eefach, aus waut väle daut vondoag moaken doonen. Hee sajcht, doa sent, wan doa 10.000 sent, waut an haben metjeholpen en Christus siene Aunleidunk. Hee sajcht, oba sent too weinich väl Vodasch. Hee talt sikj aus een Voda äwa an, daut es, wan see werkjlich siene Kjinja sent. To aule, waut to Christus jehieren, sajcht hee. En Galata 4, Varsch 20 sajcht: Wan ekj jrod nu kunn bie junt sennen un junt trajchthalpen, wiels ekj sea besorcht om junt. Wiels ekj sie sea besorcht om junt. Hee wenscht sikj, hee haud disen Breef nich haud brukt schekjen, hee wenscht, hee kunn sennen, hee wia sea besorcht om junt. Un dise Varsch, waut wie aun äwajegonen, wie woaren nu nich wieda derch dit Breef gonen. Hia soo, wie met woo dee opphieren deit, fangt hee met sest waut aun von doa, oba en dise Varschen hia sajcht hee, woo besorcht hee es om siene Jemeent. Un daut es nich, daut hee well Menschen haben, waut am sellen foljen, haft nuscht doamet to doonen. Hee well haben, see sellen nich Jesus veloten, see sellen nich aundre Dinja aungonen aus Jesus Christus selfst. Wie haben mearere Froagen, waut wie kjennen dise Varschen ruthäwen, woo wie ons selfst kjennen froagen. Wie kjennen froagen, wan wie aul sent bie doa jekomen, daut wie Jesus haben aunjenomen. Un wie dan wellen trigj en dise Sklowarie nengonen, wua wie sajen, daut wie jleewen, wie motten jewesse Dinja doonen. Un daut wie nich jleewen, daut Jesus haft ons gaunz frie jemoakt. Daut wie dan wausen en ons Gloowen, ooda daut wie dan een bät trigjfaulen en ons oolet Läwen nenn. Wausen wie werkjlich en ons Gloowen, wan wie sajen, wie haben aul dise aundre Sklowarie aufjesajcht, wie doonen nu bloos Jesus auleen hinjaraun gonen? Wausen wie dan, ooda wan wie trigjgonen, wada aunfangen, de aundre Dinja opptonämen, soo aus sach? Wausen wie, wan wie dee Dinja doonen, ooda daut wie dan wada kjlanda woaren, ooda woat ons Gloowen dan kjlanda? Ooda eene Froag kjenn wie sajen, daut hee hia sajcht, dee wieren aum Aunfank hauden see, see hauden goot aunjefongen. See hauden am aunjenomen, soo aus Jesus selfst. Hab wie perseenlich uk Jesus aunjenomen en ons Läwen? Ooda waut meent daut to die, wan du hast? Es dise Radunk, waut hee ons aunbeeden deit, es dit aules en dien Läwen? Deist du aules, waut du kaust fa Jesus, wiels hee die haft jerat? Ooda waut meent daut to die, wan Jesus die jerat haft? Meent daut, daut du noch woascht kjennen selfst waut to doonen, ooda nich? Ooda soo aus wie läsen deeden, eent hia verop, ooda eent hia en daut Kapitel, Aunfangskapitel hia en de vieede, doa rät hee von, wie wieren soo aus aunjenomne Säns. Wie wieren nich mea Kjinja, oba wan du een Sän best, soo aus hia utjeschräwen woat, dan kjrichst du een Aufgoot von am. Waut du dan hast fa een Aufgoot to kjrieen, wan du een Sän best, soo aus hia utjeschräwen woat, dan kjrichst du daut von Gott. Dan darfst du nich mea lieren, nu kjrichst du daut dan. Waut meent daut to die, wan du daut weeten kaust, daut Gott haft aul dit fa die, daut du uk soo best aus een Sän to am? Ooda eene aundre Froag wudd sennen, daut hee hia sajcht, daut wesse hoolen, wesse dee hecha aus aundre, wesse doonen dee, veleicht wesse Heilje dee hoolen un aundre doonen nich, un wesse doonen, wesse dee soo huach achten, un daut sajcht, wan du deist Gott toom ieren, dan es daut goot, wan du daut nich deist, un deist Gott doamet ieren, daut daut dan uk goot es. Soo eene Froag wudd sennen, hast du mol jeprooft, ooda veleicht nich werkjlich jeprooft, oba soo jedocht, wan ekj dise Dinja aula woa nokomen, dan woa ekj bäta aunjeseenen sennen bie Gott. Wan ekj dise Dinja woa nokomen, un daut sent, een Deel von dise Dinja, dee sent bloos menschliche Aunjewanheiten, waut wie haben, ooda Traditions, nich mol daut daut soo rajcht en de Schreft beschräwen es, waut wie sellen, oba foaken hab wie soo, un ekj kaun sajen fa mie selfst bloos, doa wia eene Tiet, daut ekj docht, ekj deed soo väl, wan ekj de Heilje Dach hoolen deed, dan wudd Gott mie veleicht noch een kjlien bät bäta jlikjen. Dan kjeem ekj een kjlien bät noda bie am, wan ekj dise Dinja nokomen deed. Hab jie selfst mol soo beläft, wua jie jleewen, daut dise wesse Dinja, waut jie doonen, waut jie noda no Gott brinjen? Ooda es daut mäajlich, wan wie proowen, wan wie haben aunjefongen em Gloowen, un wie sent nu, veleicht sent wie een Enjstje velenjd jekomen, nu woa wie aunfangen, trigj woa wie aunfangen, strenja to woaren. Nu woa wie aunfangen, nu weet wie, daut Jesus haft ons jerat, nu woa wie aunfangen, soo strenj aus mäajlich. Nu woa ekj aules, waut en mien Hus es, onrein rut, un daut es uk nich schlajcht, daut es goot to doonen, oba daut wie met dise Dinja nu aunfangen, jleew, nu woa wie Nu woa wie doamet noch bäta aunjeseenen sennen bie Gott, wiels nu kjenn wie dise Dinja aula noch dolla un stoakja un strenja doonen. Ooda kjenn wie daut toostonen, daut Jesus siene Radunk, sien Stoawen aum Kjriez fa ons, daut es waut doa fält. Sien Bloot vegoten aun daut Kjriez, daut es waut ons fälen deit. Met dit woa wie aunjenomen bie Gott, wan wie daut aunnämen, waut Jesus jedonen haft fa ons. Foaken kjikj wie veleicht trigj en onse Vegangenheit, en ons Läwen, woo wie jeläft haben, un wie denkjen soo, een Deel von dise Dinja, waut Paulus hia oppbrinjen deit, een Deel von Dinja ha wie en ons Läwen uk jehaut. Wie haben proowt, veleicht Gott to jewennen bie goode Dinja doonen, ea wie äwahaupt hauden sienen Sän aunjenomen fa waut hee jedonen haud fa ons. Foaken ha wie jeproowt, sien Favor to jewennen met siene Dinja to doonen, soo aus een Heljedach hoolen ooda soo wieda. Un dise Dinja sent uk nich schlajcht. Heljedach hoolen es nich, daut daut een schlajchtet Dinkj es. Daut es, wan du daut deist, Gott to ieren, dan lot die daut doonen. Kjeena saul dän Näakjsten doaraun sennen trajcht to wiesen, ooda woo ekj saul sajen, daut es nich opp to ons to sajen, aus du deist ooda nich deist. Daut motst du selfst en dien Jewessen kloa haben. Wan du daut deist, Gott to ieren, daut et fa Gott eene Ea es, daut es goot, oba wan du daut deist, wan du woascht seenen, waut to jewennen doabie, daut du jlikj woascht noda no Gott komen, ooda daut du woascht veleicht bäta aunjeseenen sennen bie Gott doamet, dan es et nich rajcht. Waut ekj jlikj to doonen, de Apostel Paulus haft bloos een jrettlich kluaka weisa Maun met aule Breew, waut hee jeschräwen haft, en Filippa 3, ekj woa doamet, woa ekj schluten met dise Varschen. Filippa 3, Varsch 12 derch 14. Un dit es, wan jieda eent von ons, ekj wensch, wie kjennen ons de dree aula oppnämen, wan jie haben met dise Dinja Trubbel jehaut, daut jie nich sent, ekj saj, jie waut, jie haben proowt, doa goode Dinja to doonen en Jesus, ooda wan jie haben proowt noda no Gott to komen, een grooten Jefaulen to kjrieen bie Gott, wiels jie proowen goode Dinja to doonen. Un jie kjennen daut enseenen, daut Jesus auleen es de Wajch un de Woarheit un daut Läwen, sest es kjeen Wajch, woo jie kjennen no Gott komen. Dan met de Apostel Paulus toop sajen, Filippa 3, Varsch 12 derch 14 sajcht hee: Nich daut ekj daut aul hab, ooda doaraun volkomen sie, oba ekj doo aules, waut ekj kaun, daut to hoolen to kjrieen, wuaraun Christus Jesus mie aul to hoolen haft. Hee proowt dit to hoolen to kjrieen, hee dit waut kaun vestonen, daut woo Christus am aul to hoolen haft. Sajcht: Breeda, ekj see mie nich doafäa aun, daut ekj daut aul to hoolen hab. Oba eenalei doo ekj. Ekj vejät, waut hinja mie licht, un rakj mie ut no daut, waut ver mie es. Ekj joag opp daut Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus beroopen haft. Wan jie haben soon Läwen jehaut un jie denkjen soo, ekj hab et hia to haben een bät soo, ekj hab Jesus aunjenomen, oba nu proow ekj dise aundre Dinja uk aula doabie to doonen, daut saul bäta sennen, ekj saul bäta aunjenomen sennen. Vejät, waut hinja die es, vondoag es een niea Dach. Du kaust daut vejäten, aules waut hinja die es, un die oppmoaken, opp dän Ziel to joagen, dän Pries to kjrieen. Soo aus de Apostel Paulus hia deed. Daut es een Deel, wan wie daut noch nich aula haben. Wie woaren dit never nich ladich schaufen, wie woaren een gaunzet vollet Vestentnis haben von waut Gott räden deed, ooda waut Jesus haft jedonen fa ons. Ekj jleew, wan wie woaren oppstonen, oba wie sajen, wan ekj dit eemol jewist haud, ekj hab hia soo lang jeprooft, waut Dinja to doonen, wan ekj nich haud durft, daut wie aula foadich jemoakt worden. Daut es een Deel, wan wie daut nich aula perfekt haben en ons Kopp, oba wan wie daut haben, kloa, daut Jesus Christus es de Heilaunt, hee es jestorwen fa ons, dan kjenn wie vondoag von daut, waut hinja ons es, trajchtloten. Wie derwen daut nich mea metschlapen un sajen: "Ekj wensch, ekj haud daut bäta jemoakt. Ekj wensch, ekj haud daut aundasch jedonen. Ekj wensch, ekj haud de jewesse Dinja nich mea schwoa jemoakt." Wie kjennen vondoag hinja loten, vondoag kjenn wie verop kjikjen. Soo aus Paulus hia sajcht: "Ekj joag opp dän Ziel loos, dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott mie vom Himmel en Christus Jesus beroopen haft." Wan dit ons Ziel es, dan, doa woaren schwoare Tieden komen, doa woaren Doag komen, wua daut veleicht woat frakj gonen, wua daut sikj nich woat soo feelen, aus aules es goot. Oba wan wie dit woaren kjennen doonen, waut de Apostel Paulus hia sajen deed, daut hinja loten, waut hinja ons es. Daut kjenn wie nich endren. Wan et fält, irjentwaut to froagen, om to goot, om irjentwäm, irjentwäm to goot hoolen, ooda wada Dinja trajcht moaken, daut es emma een goodet Dinkj to doonen. Oba wie kjennen von vondoag, kjenn wie loosreisen opp dän Ziel, waut de Paulus hia sajen deed. Dän Pries to kjrieen, wuatoo Gott ons vom Himmel en Christus Jesus beroopen haft. Lot ons toom Schluss noch toop bäden. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht hia vondoag zemorjes. Wie wellen die danken, Herr, fa wäa du best. Wie wellen die wada danken fa disen Galatabreef. Un wie kjennen seenen, woo besorcht de Apostel Paulus wia om siene Jemeent, waut hee doa haud halpen no die komen. Wäm hee haud kunt daut Evangelium brinjen, de Woarheit. Wie kjennen doa dan uk seenen, Herr, daut du aus Voda uk sea besorcht best om diene Kjinja, om diene Jemeent. Wie danken ons doafäa, Herr, daut du hast ons aules jejäft, waut wie brucken toom läwen un toom gottselig sennen, daut wie nich irjentwaut haben, waut ons noch fälen deit, oba daut du hast aules foadich jemoakt, eemol un gaunz fa aulem. Wie danken die, Herr, daut du ons hast diene Woarheiten jelieet derch dien Wuat. Wie danken die, Herr, daut du soo leeftolich best jewast, daut du ieeschtlich hast dienen Sän jeschekjt fa ons, daut wie kjennen derch am jerat sennen, wan wie ons uk soo feelen, aus wie sent daut nich wieet, wan wie ons uk soo feelen, aus eena haft daut veleicht too wiet jemoakt, too oajch jemoakt. Un doch sajchst du, aul dee, waut no die komen, woascht du opp kjeen Wajch rutsteeten. Wie danken die, Herr, fa dien Wuat, fa diene Woarheit. Wie danken die uk fa dise Tiet, daut wie noch kjennen toopkomen, soo aus wie doonen. Onvestieet. Wie danken die, Herr, fa diene Leew, waut du hast fa diene Kjoakj. Derch Jesus sienen Nomen. Amen.